رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، вежарий, йижарий, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай къамаьл дар мархий маӀан дувцаш, цу мархах болаш бола пайдаш бувцаш, цу мархий хьикмат, марха парз дар хьикмат, цун къайле, цун маӀан дувцаш дар вай. Эггара хьалха вай хьоадаьр цу мархийгахьа саго, марха кхоабаш волча саго ше АллахӀа лай хилар, из хьабакъдар, АллахӀа амар кхоачашдеш хилар, из АллахӀ раьза ве хьинар долаш хилар, цо хьабӀаргадайтар, цо из хьабакъдар, ше лай хилар цо кхоачашдар, из дар вай эггара хьалха хьоадаьр. ШоллагӀа цу мархах хьахулаш бола пайда, из марха парз дар маӀан шоллагӀа дар, из марха сабар Ӏомадар хьужаре я из. Сабар Ӏомадеш йола сага, сабар Ӏомадеш йола хьужаре я из. ХӀана аьлча, из сабар эшаш да массадолча хӀамангахь. Фуд из сабар яхар? Сабар яхар цунна из белгалдаьд Ӏаламнаха. Цун таӀриф даьд, цун определени. الصبر حبس النفس عن محارم الله وحبسها على فرائضه, аьннад цар. Сабар яхар фуд аьлча, саго ший дегӀ соцадар, чӀоагӀдар, хьанийсдар. АллахӀа хьарам даь долаш долча хӀамаш, АллахӀа хьарам даь долаш дола хӀамаш хьа ца деш, АллахӀа хьарам даьча хӀамаех ший дегӀ юхасоцадар. АллахӀа парз даь долаш дола хӀама, из кхоачашдеш, цу тӀехьа ший дегӀ чӀоагӀдаь, цу тӀехьа ший дегӀ соцадар, из сабар да йоах цо. Иштта сабар да-кх бакъдар дӀаоалаш, цу бакъдар дӀааьлча шийна цунах хьахулаш долча халахетарах нахагара, адамашкара, Ӏаьдалгара, кхычахьара а шийна хьахулаш долча халахетарах саго сабар дар, бакъдар дӀаоалаш. Деррига хьагулдаь аьлча, саго ший дегӀ чӀоагӀдаь, соцадаь ӀотӀаоттар да из, лакха волча АллахӀа дукха дезаш долча хӀаман тӀехьа, цунна дукха дезаш дола хӀама хьадеш, цунна гоама долаш дола хӀама ца деш, цо ма де аьнна хӀама ца деш, раьза а волаш, АллахӀ шийга из де аларах, шийна из тӀадаларах раьза а волаш, из дукха а дезаш, из АллахӀа де аьнна долаш дола хӀама хьадари, цу тӀехьа ший дегӀ соцадари, АллахӀа ма де аьнна хӀама ца деш, цунах ший дегӀ соцадари, из сабар да. Цудухьа сабар кхаь даькъе дийкъад Ӏаламнаха. Эггара хьалха сабар да АллахӀа мутӀахьа хилар тӀехьа саго сабар дар. Цу АллахӀа амар кхоачашдеш, цу тӀехьа саго сабар дар да эггара хьалхара дакъа. ШоллагӀа дакъа АллахӀа Ӏаьса хиларах ший дегӀ юхаозар. Из юхаозаш сабар дар да шоллагӀа дола дакъа. КхоалагӀа дола дакъа шийга кхаьча йолаш йолча халонашта, шийга кхаьча болаш болча балийна саго сабар дар да. Цунах леткъа ца леткъаш, цунах велха ца велхаш, цунах када ца кадаш, саго цу тӀехьа сабар дар да. Сабар хоастадаьд Дала. Эггара хьалха АллахӀа амар даьд сабар де аьнна иман диллача нахага, бусалба нахага. АллахӀа йоах: «واصبروا إن الله مع الصابرين». «واصبروا», сабар деш хила, сабар де, «إن الله مع الصابرين», АллахӀ боккъала а сабар деш болча нахаца ва, царца ва из, уж хьаллоацаш, царна раьза волаш, царга хьожаш, уж Ӏалашбеш ва АллахӀ. ШоллагӀа, сабар деш болча наха царна хургйолча йоалаца ваӀда яьй Дала, чӀоагӀо яьй Дала. Дала йоах: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». إنما бакъдола, يوفى الصابرون, сабар деш болча наха кхоачашъергья, Дала кхоачашъергья, أجرهم, цар йоал, بغير حساب, боарам боацаш. Дукха йоал лургья царна, йоах АллахӀа. ТӀаккха йоах АллахӀа, шийна уж сабар деш бола нах дукха беза, йоах Дала. «والله يحب الصابرين». АллахӀ сабар деш бола нах безаш ва, йоах Дала. Из сабар хоза хилар белгалдаьд Дала. Дала йоах: «فصبر جميل». Сабар хоза да из, дика да из, йоах Дала. Эггара хьалхара дакъа АллахӀа мутӀахьа хилар тӀехьа саго ший дегӀ соцадар, цу тӀехьа сабар деш хилар саг. Из массадола АллахӀа тӀадехка долаш дола Ӏибадаташ. Бусалба наха АллахӀа тӀадехка, ший лаьшта тӀадехка долаш дола Ӏибадаташ, из Ӏибадат, царех хӀара Ӏибадат хьакхоачашдар тӀехьа сабар эш. Масала, ламаз вай хьаийцача, из ламаз эца а, шийла яле а, йӀайха яле а, мелхий дале а, шийлхий дале а, ламаз хьаэца а, ханнахьа цу ламаза хьагӀатта а, мерза наха бета а йита, ламазе дӀаваха а, из ламаз ший паразаш а, суннаташ а, цунгахьа адабаш а, цу гӀулакхаш, цу ламазгахьа хила дезаш дола гӀулакхаш кхоачашдеш, маьждиге дӀа а водаш, оттаде дезача тайпара из ламаз оттар тӀехьа сабар эш, лакхаволча Дала амар ду, иштта сабаре хила яхаш. АллахӀа йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». «وأمر أهلك بالصلاة», хьай ахӀланга, хьай дезалашка амар делахь, ламаз де, аьле. «واصطبر عليها», цу ламаза тӀехьа сабаре хилалахь, йоах лакхаволча Дала Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Элчанга да вайга, йоах АллахӀа, иштта хила. ШоллагӀа закат дӀадалар. Из а сабар эшаш да. ХӀана аьлча халонца, къахьегарца, дуккхача хӀаман ший дегӀ кӀал а оттадеш, дуккхача хӀаманна кхерам хьатӀаэцаш саго гулдаь долаш дола рузкъа, цунах АллахӀа парз даь долаш дола закат дӀадаларгахьа, цунгахьа сабар эш, хӀана аьлча шийна из рузкъа деза а дезаш, мел дукха деза рузкъа, из дукха дезаш кхеллав Дала саг хьа, из дукха дезаш ваьв Дала саг. Иштта из дукха дезаш дола рузкъа цунах хьа а даьккха, къеча наха, мискача наха, закат доагӀаш болча наха цунах дакъа дӀадалар, цунах тахан дуненахь ше из дӀалуча хана юха цунах хьахулаш, цунна духьал юха хьалуш хӀама доацаш, из рузкъа дӀадалар, из сабар эшаш да. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, Бурайдатас дийцача хьадисагахьа Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما يخرج أحد شيئا من الصدقة حتى يفك لحى سبعين شيطانا». Цхьаккха саго хӀама сагӀийна дӀалургдац, шайтӀана 70 мочхал хьа а даьста мара. То есть мочхал цхьа хӀама чӀоагӀа хьалаьца долаш дола хӀама хьа а даьста, цигара хьаара а даьккха мара, саго сагӀийна хӀама дӀалургдац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ахьмада дийцад из хьадис, Хьакима дийцад из хьадис. ТӀаккха Ибн Хузаймата дийцад из, ТӀабранис дийцад из хьадис. Цудухьа марха из сабар Ӏомадеш бола хьаст ба, из сабар Ӏомадеш йола хьужаре я из, из сабар Ӏомадеш йола центр я из марха. Кхы долаш дола Ӏибадаташ санна, кхы долаш долча Ӏибадаташкахь эш из сабар. Хьажолгахьа эш из, жихӀадагахьа эш из, хӀижратагахьа эш из, дуккхача хӀамашкахьа эш из сабар. Далла мутӀахьа хиларгахьа цу мархо мишта сабар Ӏомаду сага? Ший дегӀ юхаоза Ӏомалу из, ший дегӀа дукха дезаш долча хӀамашха. Марха кхоабаш Даьла духьа иман долаш, АллахӀ маьлага дог доахаш, Ӏаьса хулаш долча хӀамах юхакхеташ, из сабар Ӏомаду цу мархо сага. Ший дегӀ Ӏомаду цо юхакхета аьнна, Дала хьарам даьча хӀамах а, цхьадолаш долча Дала хьанал даьча хӀамах а. хӀана аьлча определённый хана, ший марха кхоабаш йолча хана. Марха дохадеш долча хӀамах а, марха бохам беш долча хӀамах а. Марха дохадеш долча хӀамах даарах, маларах, деха безамах юхакхетарал совнагӀа, кхы а хӀамаш да саг юхакхета везаш марха кхоабача хана. Саго ший дегӀ соцаде дезаш, саго ший дегӀа паргӀато дӀаяла йиш йоацаш хӀамаш да. Цудухьа царех из юхакхетар, из сабар Ӏомадеш да сага. Цудухьа аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дийцача хьадисагахь: «الصيام جنة، فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل: إني صائم، إني صائم». Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из марха جنة, из марха хьона хьо лоравеш йола пордув я из, хьо лоравеш йола кольчуга я из, хьатӀаювхаш хьайна хьо лоравеш. Цудухьа из марха долаш вола саг, цу марха долаш волча саго ирча къамаьл ма долда цо. Ирча къамаьл ма долда цо. ولا يجهل, шога ма хилва из. КӀаьда-мерза хилва из, шога ма хилва из. МоллагӀа саго шийна дов дой, е шийна тӀом бой, цо цунна духьал юх, духьале ца еш, цо алда: «إني صائم، إني صائم», со марха долаш ва, со марха долаш ва, аьнна. ХӀана аьлча саг юхакхета везаш дола хӀамаш да уж марха долча хана саг. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу Абу ХӀурайрас дийцача хьадисагахь: «من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Нагахьа санна из марха долаш вола саг, из юха ца озалой, из юха ца кхете, харц дош аларх а, цу харц дешаца Ӏамал ярх а, шога хиларх а, грубый хиларх а, Ӏовдал хиларх а, из юха ца кхете, лакха вола Даьла хьашт волаш вац, цо даа хӀама дитаргеи, цо малар дитаргеи АллахӀ хьашт волаш вац, цун марха дезац АллахӀа яха маӀан да цун. Из шаккхе хьадис Бухарес дийцад. КхоалагӀа дакъа цу сабарах, кхоалагӀа долаш дола дакъа цу сабарах, цу саго шийга кхаьча йолаш йолча халонашта сабар дар да. ХӀана аьлча марха долаш волча сага цхьайолча хана хало кхоач, къаьстта болх беш волча сага, къаьстта могашале дика йоацача сагага хало кхоач, моцал я из, хьогал я из, цхьацца халахетар хул, цунна юха духьал, саго юха духьал е йиш йоацаш. Из ший дегӀа безам юхатохар да из. Цу хӀамашта тӀа сабар де Ӏама волаш вола саг, ший дегӀ соцаде Ӏама волаш вола саг, ший дегӀага ший яхар дайта, АллахӀ раьза волаш дола хӀама хьадайта Ӏама волаш вола саг, цунна атта хургда кхы мел долаш дола хӀама хьаде атта хургда цунна. ЖихӀад деш хуле, жихӀад де атта хургда цунна. Кхы долаш дола Ӏибадат де атта хургда цунна. Цудухьа цу мархех, мархий беттах Элчано, صلى الله عليه وسلم, شهر الصبر аьнна, сабар дара бутт аьнна, аьннад цунах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аль-Бахили яхаш волча сагах дийца долаш дола хьадис да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунга аьннад: «صم شهر الصبر ويوما من كل شهر». ДӀаьха хьадис да, цу юкъера Элчан дош да, صلى الله عليه وسلم: «صم شهر الصبر ويوما من كل شهر». Ӏайха кхоабе деррига марха ца а кхоабаш, массахана деррига марха кхаьба хиннад цо, масса долча дийнахьа вӀалла дохац ца деш, Элчанга дӀакъаьстача хана, صلى الله عليه وسلم, марха кхаьба хиннад цунна, цудухьа тешвенна хиннав из, цунга йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: «Деррига марха ма кхаба, масса дола ди ма кхаба, массахана ма кхаба марха, вӀалла дохац ца деш. Ӏайха кхоабе сабара бутт кхаба, то есть Рамадан. Сабара бутт кхаба, ويوما من كل شهر, хӀара беттах цхьа ди кхаба, тӀаккха кхо ди кхаба», аьнна, тӀаккха кхы дӀахо, аьннад Элчано, дӀаьха хьадис да из. Цудухьа из сабара бутт аьннад цунах, сабар дукха эшаш бутт боландаь, цу мархагахь сабар доландаь, цу мархо сабар Ӏомадендаь. Из кхоалагӀа дола пайда, цу мархех хьабоалаш бола кхоалагӀа бола пайда малагӀа ба аьлча, сага АллахӀах кхерар, цун сага чӀоагӀдалар, из АллахӀах кхерар цо цу мархех хьаэцар да. Из да АллахӀа سبحانه وتعالى Къуръан тӀа белгалдаьр цу мархех. ХӀана аьлча, лакха волча Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах. كتب عليكم الصيام, шоана тӀа марха парз даьд Дала, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀадаха долаш долча умматашта тӀа марха парз дарах тара, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш, шо АллахӀах кхераргдолаш. Фуд из АллахӀах кхерар яхар? АллахӀах кхерар яхар, из АллахӀа хӀанз цхьа во хӀама дергда-кх сона яхар, цунах кхерар дац из. АллахӀах кхерар яхар цун ший определени, цун ший таӀриф да, цун ший маӀан да бусалба дингахь. АллахӀах кхерар из саго, АллахӀ лаьв ва, цу саго шийнеи АллахӀа Ӏазапа юкъе пурда оттаяр да из. وقاية, пурда оттаяр, защита оттаяр да из. Из Ӏазап шийна хьатӀакхоачаргдолаш дола хӀама цо хьадар да из. Мишта дергда цо из? Из дергда цо АллахӀа де яхаш дола хӀама хьадарцеи, цо де ма ала аьнна хӀама шийна мел могаш тайпара хьадарцеи, АллахӀа дита аьнна, ма де аьнна хӀама ца деш юхакхетарцеи, иштта из дергда цо из. Цудухьа мархийгахьа дукха АллахӀах кхерар да, АллахӀах кхерар Ӏомадар да цу мархийгахьа. Цудухьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀаяхача хьадисагахьа из марха дувцача метташка, йоах Элчано: والصيام جنة. Из марха шоана шо лорадеш йолаш йола защита я из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кольчуга я из, допустим, тӀема тӀа водача саго бронежилет тӀайийхе, каска тӀатилле, наколенникаш ехке, пӀаршашта, берашта хӀамаш ехке, латаш тӀадийхе, кольчуга тӀайийхе, вот, хӀанз хьакхеташ дола герз кхетаргдоацаш. Из мо марха шоана защита я, шоана шо лорадеш дола хӀама да из, марха, сенах лорадеш, ахартен Ӏазапах лорадеш, жожагӀатенах лорадеш, ахартен чу жожагӀатенах лорадеш. Цудухьа йоах Элчано: الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال. Марха шоана защита я, шо сага тӀема тӀа йолаш йола защита, кольчуга мо кольчуга я из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀах кхерар, АллахӀах кхерар из да. Цудухьа марха, цу мархано хьона защита ю Даьла Ӏазапах. Цудухьа из АллахӀах кхерари мархи вӀаший дувзаденна да уж, вӀаший шоайла бувзам болаш да из. Из фуд аьлча, цунгахьа гучадоал из шаккхе а, из гучадоал из шаккхе а, марха а, АллахӀах кхерар а, из сагаи АллахӀа лайнеи АллахӀаи юкъера къайле я из. Вай хьоадир-кх, марха долаш вола саг, из марха АллахӀ Дала сона да аьннад, сен духьа аьннад аьлча, хӀана аьлча из къайлагӀа доландаь. Массадолча адамах къайлагӀа да из марха, сага марха де ховргдац, къайлагӀа цо кхоабе, кхоабе ховргдац, АллахӀ воацачоа хац из. Цудухьа къайле я из, лайнеи АллахӀаи юкъера къайле я из. Из мо АллахӀах кхерар а къайле я, цу АллахӀа мара ховргдоацаш. Цхьаккха саг тӀакхетаргвац, цхьан сага ховргдац, из саг АллахӀах кхераш ва, вац, цу АллахӀа мара ховргдац из. Цудухьа лакха волча Дала йоах Къуръангахь: «فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى». «فلا تزكوا أنفسكم», шоай дегӀамаш цӀена ма делаш, со дика ва, со Даьлах кхераш ва ма яхалаш оаш. ХӀана аьлча, из оаш аьннадар аьнна, оаш цӀендаьдар аьнна, шун дегӀамаш цӀена хилац. «هو أعلم بمن اتقى». АллахӀ ва-кх дикагӀа ховш вар, бокъонца ховш вар, шух АллахӀах кхераш вар малагӀа ва. Цудухьа из марха а къайле я сагаи АллахӀаи юкъера. Из АллахӀах кхерар а къайле я сагаи АллахӀаи юкъера, АллахӀа мара ховргдоацаш. Цудухьа бокъонца кхаба дезача тайпара марха кхоабаш вола саг, из АллахӀах кхераргахьа сов ца ваьлча варгвац, сов ца ваьлча варгвац, сов варгва из, АллахӀах кхерар совдаргда цунна, АллахӀах кхерар дукха хургда цунна цо из марха кхоабе, кхаба дезача тайпара цо из кхоабе. ХӀана аьлча, из саг сутара хургва, бокъонца цу мархий хьакъ из дӀалуш вале, сутара хургва из, Къуръан дешар тӀехьа сутара хургва из, ший ламазаш дар тӀехьа сутара хургва из, парз ламаз дар тӀехьа сутара хургва из, ший ханнахьа лорадеш, цун хьукъукъаш дӀалуш, цун хьакъ долаш дола хӀамаш дӀалуш, суннаташ кхоачашдеш, парз дола хӀамаш кхоачашдеш, ламаз эцар хоза деш. Суннат ламаз дар тӀехьа сутара хургва из, из ламаз маьждиге дар тӀехьа сутара хургва из, из таравихь дар тӀехьа сутара хургва из, бийсан гӀаттар, бийсан гӀатта Ӏийкъий ламазаш дар, цу тӀехьа сутара хургва из, бокъонца Даьлах кхерар цунна совдоалаш, цу мархийца, цу мархий бетта хьакъ из дӀалуш вале. Мархий бетта къаьстта закат дӀадаларгахьа, закат дӀадаларгахьа, цу мархий бетта суннат сагӀа даларгахьа сутара хургва из, гаргало хоттаргахьа сутара хургва из, цамогаш волча сагага хьажа вахаргахьа сутара хургва из, наха, ший эгӀазваха волча наха, шийна халахетар деча наха, бусалба наха, царна гешт даргахьа сутара хургва из. Цудухьа АллахӀах кхерар совдаргда бусалба сага мархийгахьа, цу марха кхабарца. Уж массадола вай Ӏохьоадаь долаш дола хӀамаш, уж хӀамаш цу саго хьадича, уж Ӏибадаташ, из АллахӀ раьза волаш дола хӀамаш, уж дика хӀамаш цу саго хьадеш хилча, цу мархий бетта цо уж хьадича, цун ял совйоалаш да из. Цун ял совйоалаш, маьл АллахӀа цунна дукхагӀа луш, кхыча деношкахь дечарел дукхагӀа цунна маьл луш. Къаьстта из маьл цо уж хӀамаш хьадеш хилча совбоал цунна Лайлатул-Къадр яхаш йолча бийсан. Мархий бетта бийса я из, АллахӀа хов из малагӀа бийса я. Цудухьа цу бус цо даь долаш дола Ӏибадат геттара чӀоагӀа совдоал цунна. ХӀана аьлча из бийса я лакха волча АллахӀа Къуръан доссадаь бийса я из. Лакха волча Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر, йоах Дала. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Из Къуръан доссадаьд оаха Лайлатул-Къадр яхача бус. Шин тайпара да цун маӀан. Эггара хьалха из Къуръан Лавхьул-Махьфузера лохерча сигален тӀа доссадар да деррига а Къуръан лакха волча Дала. Лакха волча Дала деррига Къуръан цу Лайлатул-Къадр бус Лавхьул-Махьфузера деррига Къуръан лохерча сигален тӀа доссадар да, цунах ловш дар цаӀ. ШоллагӀа ловш дар, Элчанга Ӏодосса долалуча хана Къуръан, صلى الله عليه وسلم, Лайлатул-Къадр бус доладаьд из Къуръан Ӏодосса, йоах. ШоллагӀа дар из да. ليلة القدر خير من ألف شهر. Из Лайлатул-Къадр 1000 беттал езагӀа я, йоах. ДикагӀа я из, йоах Дала. Цу чу даь долаш дола дика Ӏамал, цу чу даь долаш дола дика хӀамаш, цу чу даь долаш дола Ӏибадат 1000 беттал даьчул дикагӀа да, йоах. Мел дукха дикагӀа да из 1000 беттал даьчул, АллахӀ воацачоа хац из. Цхьаболчар оал, 1000 бетта даь Ӏибадат иззал да, 84 шера даь Ӏибадат да из, аьле оал. Бакъда 84 шера даь Ӏибадат хиннабац из. خير من ألف شهر яхар дукха дикагӀа я цу 1000 беттал, из Лайлатул-Къадр юкъе а йоацаш болча 1000 беттал дикагӀа я из яхар, дукха дикагӀа я, мел дикагӀа я, АллахӀ воацачоа хац. АллахӀа хов из мел дикагӀа я, цудухьа дукха дикагӀа я из. Из миллион раз хила йиш я, 2 миллион раз хила, миллиард раз хила йиш я, АллахӀ ва из ховш вар. Цудухьа цу чу даь долаш дола Ӏибадат совдоалаш, иштта из Ӏибадат цунна совдоалаш, цун маьл совбоаккхаш да из, Лайлатул-Къадр даь долаш дола Ӏибадат, мархий бетта даь долаш дола Ӏибадат. ТӀаккха цу Лайлатул-Къадр бийсан саг гӀатта-гӀатта цо цу чу Ӏибадат дича, цо мел даь долаш долча къиношта гешт деш маьл ба цунна. Абу ХӀурайрас дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. من يقم, гӀотташ вола саг, Далла Ӏибадат де, АллахӀа Ӏибадат де, цкъа Ӏо а вижа, юха сомаваьнна гӀотташ вола саг. ليلة القدر, Лайлатул-Къадр. Нагахьа санна цо барийча мархий бетта из гӀотташ хинна вале, цу юкъе цаӀ Лайлатул-Къадр хӀаьта хургья цун. ГӀотташ вола саг иманан, АллахӀаца иман дилла а волаш. Из Лайлатул-Къадр иштта йолга ховш, цунах тешаш а волаш. Къуръанаца иман дилла а волаш, Элчанца иман дилла а волаш, صلى الله عليه وسلم. Иштта иман долаш цу Лайлатул-Къадра гӀетта саг. واحتسابا, цунах маьл хилар дог доахаш, АллахӀа ший маьл балар дог доахаш, цунах маьл лургба аьнна хеташ, иштта хьисаб долаш гӀетта волаш вола саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, цо даь долаш, хьалха мел даь долаш къиношта гешт дергда цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаре, Муслимо дийцад из хьадис. Иштта уж пайдаш да, цул совгӀа цу мархагахьа пайда ба, лакха волча АллахӀо мархий бетта бусалба наха гешт деш хилар. Пайда из да, биълагӀбар бола пайда, вай, إن شاء الله, тӀехьа тӀайоагӀача хана АллахӀа вайна пурам лой хьоабе болаш. Лакха волча АллахӀо вай мархий бетта ший кхерарах а, ший лерхӀарах а, ший везарах а, везаргахьа а, кхераргахьа а вай совдоахаргдолаш долда вай Ӏибадат а, вай марха кхабар а, вай къиям, вай гӀаттар а, вай ламаз дар а, вай марха кхабар а, вай сагӀа далар а. Лакха волча АллахӀо товфикъ лолда вайна ший раьза волча тайпара мархий бутт чакхбаккха а. Лакха волча АллахӀо вайна цунах шортта дукха йоалларгйолаш. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.